Pregjam Sorkar asaihem chingthudun piklo. Satame Bokajan Development Block asaihem pini arni anta chelar dunthek ahem ke jang thanga bangke mahudun meme. Bokajan Block Development Office lake Borjan Bokajan Sarupathar Pendiopani constituency pli MSC apartment parluponlo. Labangso block pen constituency pli aphanke pennang paching thorasai claim piponlo. Satame ame thanga asaihem abangke pini arni anta araje chelar dunthek thedetlo. Kedamtang ningkan Farokris sir kebra, trokner kebra, trok aningkan pen labangso blok asaihem ingpu ponsi, penengan ke ningkan thong kebra trok an nang pleng tangdo. Muni da tumle sardera son thak thaksi bangso ahem ta ke ban thu ong kiru thu pon pinlo. Penengan bang thong kebra hinian nang pleng tanglo, bangso asaihem along video tum kedam ke bangtang. Setame inut baka video ta bangso asaihem kapa messenger phan kamatha bang abidet lu puta isi jongdam me alang. Athi isia asaihem puset ke lapuson cream sim lapen kangrak thanga bangki chelang no dakan pin. Nona sarkar lake parivartan a sarkar pina. Tangte ladake kechok che komat lo. Video KAC DRDA EM ma mate Bokajan MLA lo. Seta arpu ke alang litumalong sidulu. Sita isi kamang humi me alama bangke a department tina longta methang asaihem chelana ji aphan aningkan wangta infrastructure fund ke dorep. Tangte lahaya tangka konnat loka padam et pusi peneng an Bokajan along cherok tok araratum chethan renti. Ajat punon Bokajan ki isi dongnam ka chethang plong adim. Lasi Bokajan LA, Bokajan subdivision, Bokajan block lapen Bokajan municipal pusi kai kita amen chethang bomlo. Sita development ke claim atuma asaihem jongsi lapuson ding hagjak pulote chetherak meme. Lasi laso phutha KAC tom RD pira puthot isi ke mesen video mate DRDA asaihem kimi akenang sot binong. Bokajan Ben Ananterang Karbiang Long Live.